Dia nggak bilang mau kemana? Ah, tadi dia pergi tidak bilang-bilang nah. Udah, Boci. Makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Boski, Nah, Diki mana? Kenapa, Dik? Ada apa? Ya? Gak ada apa-apa, Bang. Permisi. lu tahu? Ya elah, Bang, kalau saya tahu ngapain saya tanya? Ini Bu, bajunya sama dan ukurannya juga sama. Ini duitnya. Matur nuwun ya. Alhamdulillah sekarang saya sudah punya baju yang sama dengan punyanya Bu Halimah. Nanti waktu saya pakai, pasti dijamin orang-orang akan semakin susah membedakan yang mana Wiwi, yang mana Halimah. Maaf Mbak Wi, tapi Sudah. Ini sudah saya bayar. Baju punya saya sudah saya bayar. Baju punya Halimah juga sudah saya bayar pakai duit saya aja. Tapi nanti jangan lupa diganti. Mbak Wi maaf, maksud saya Sobat Wiwi, sudah siang nih. Ayo pulang. Tapi sebelum pulang jangan lupa pamit dulu sama suaminya Bu Halimah. Makasih ya Bu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Gawat, gawat. Tadi gua ngeliat Gondrong sama Diki mau berantem. Masalahnya apa? Gua kagak tahu. Gua udah tanya, mereka kagak jawab. Main pergi-pergi aja. Tuh kan bener. Apa yang gue bilang? Pasti ada apa-apanya nih. Kita kudu cari tahu apa masalahnya. Ya udah, gue panggil dua anak tuh ya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ada-ada aja. Eta pisan, eta pisan, eta pisan, eta pisan. Si mama plongo, eta pisan kenapa? Ada kabar baik. Kabar apaan? Neng Sari udah ngasih kabar ke Plongo. Terus. Neng Sari teh pulang kampung. Katanya teh dia mau minta restu ke keluarganya untuk nikah. Serius lu? Iya, serius. Alhamdulillah. Lu ada masalah apa sama Diki? Si mama untung. Saya sudah bilang tidak ada apa-apa. Kalau lo nggak ada apa-apa, kenapa lo sama Gondrong kelihatannya marah? Sabar, Tung. Gue nggak bisa sabar. Ah, sejak kalian tuh main kucing-kucingan sama gue, paham lo? Sabar atuh Kang Untung. Plongo teh lagi bahagia. Jangan begitu ya. Mau tahu nggak? Plongo bahagia kenapa? Hmm? Hmm? Kamu mah ya tidak bersaudara pisan. Wah, ini sangat menarik. Kita harus selidiki. Follow me, guys. Kamu fall back one. Come on. Dia nggak bilang mau kemana. Ah, tadi dia pergi tidak bilang-bilang nah. Udah, Boci. Makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Boski, Nah. Diki mana? Iya, mana saya tahu nah. Nah, tadi Bang Ovi juga ada cari dia nah. Ada Uhti Bibah. Antum alihkan perhatian Bang Faang. Ana amankan Dek Bibah. Yohan. Siap. Assalamualaikum Uhti. Waalaikumsalam. Masya Allah, kita semua selalu mendoakan kesehatan Uhti. Gimana kabarnya? Sudah sehat ya? Ah, Uhti dicari sama Faman Uhti. Sepertinya ada perlu dia. Oh ya? Ya udah kalau gitu. Biar ana antar. Please. Mari, Wan. Ya memang kalau ada satu saudara yang sakit, kita semua keluarga itu khawatir ya. Kita doakan selalu biar cepat sembuh lah, namanya sakit. Kan nggak ada yang mau. Ini ya Bu, madunya. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Darma? Iya, Teh. Ini saya harus dandan begini, Teh. Kalau ke rumah Mbak Wianti. Bulenya Mbak Wianti, Teh. Barang yang mau dibawa mana, Teh? Ini, Bang. Kan bule sudah tahu ukuran saya. Iya. Jadi nanti Bang Darma tinggal kasih aja. Ah, ya udah, kalau gitu saya pamit dulu, Teh. Makasih ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, jadi juga. Bagus banget. Harum. Bagus juga bunganya. Ya iyalah Bu Ani. Biasa aja kali ketawanya. Biasanya kalau orang dipuji tuh hidungnya kembang kempis. Ini belahan kumis makin renggang. Nih, kayak gini nih kumis lo. Renggang. Kenapa jadi ngomongin kumis saya, Bu Ani? Suka-suka gue, mulut-mulut gue, masalah buat lo. Sombong banget. Biarin. Tuh ngomong-ngomong, siapa yang pesen? Buat saya, Bu Ani. Saya mau melamar Debibah. Doain ya. Tenang aja, pasti didoain. Makasih. Didoain biar nggak pingsan, soalnya pasti ditolak sih. Bu Ani tega banget. Emang iya. Tapi sorry ya, kakak Ismet mau ketemu Debibah dulu. Yuhu. Permisi. Ih, GR banget. Sok kecakepan lu, Is. Bibah, ini kamu lanjutin ya. Tinggal tambah-tambahin ini. Iya. Paman mau ngopi dulu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Debibah. Iya. Bang Ismet mau mengutarakan sesuatu. Will you marry me? Abang Faang. Mau kemana, Bang Faang? Kepo. Bang Faang, enaknya jam segini tuh ngopi, santai. Yuk, silakan Bang Faang. Ayo Bang, gorengan juga masih hangat, memanggil-manggil. Faang, Faang, ayo makan aku, minum aku. Ayo silakan. Pak Haji Boy udah menunggu lah. Ya. Kopi. Ya. Ayo. Majik, saya taruh dulu. Ma, mau dia baik kan? Kacang mahal, kacang mahal. Gimana, Man? Lanjut saja ngopinya, ya udah. Pak Haji. Pak Haji. Is. Kenapa kok nangis? Ismet, Bu Ani. Ya kenapa? Ismet ditolak sama Debibah. Tuh kan, saya Bilang juga apa, pasti ditolak. Mana mau Habibah sama kamu. Bu Ani jangan ngomong gitu apa? Kan saya lagi sedih nih. Saya ngomong apa adanya kok. Tadi sempat pingsan nggak? Baru sampai nyesek. Untung nggak pingsan. Coba kalau pingsan siapa yang nolongin? Ya nggak? Bu Ani ngomong begitu mulu dah, ngeledek mulu dah. Gimana sih? Ngapain diambil? Main buang-buang bunga bagus begini mubazir. Saya aja mendingan. Bu Ani tega. Itu kan bunga buat Debbie, Pak. Bu Ani diambil ngapain? Mudah-mudahan bisa narik pelanggan. Sobat Bibi, jangan lupa nanti bajunya dicuci dulu, nyuci yang bersih. Habis itu kita pakai samaan ya. Iya Mbak Wik. Mau ngapain lagi sih Lui? Emak kenapa sewot? Cemburu ya, karena saya bakalannya pakai baju samaan dengan Halimah bukan dengan emak. Ya ilah Wi, kaget cemburu pisan. Siapa yang mau lagian pakai baju samaan sama lu? Heh, lu mau jadi pagar ayu? Mending saya pagar ayu daripada emak pagar betis. Pagar epal, baju murah. Udah nggak usah didengerin, lupa minum obat. Saya masuk dulu ya. Jatuh banget lu. Mari Mak, Assalamualaikum. Salam. Nih Kang, biar nggak salah ngirimnya. Iya Bang. Satu gang sosial, yang satu lagi Jalan Jaya Abadi. Ya, yang sosial yang kecil, yang Jaya Abadi yang gede. Iya. Ya. Angkat aja Kang. Iya Bang. Halo, Assalamualaikum. Bentar ya Bang. Iya. Kenapa tuh si Gondrong? Ada telepon. Dari? Mana kita ya? Sarukan. Aman Bang. Bilang sama yang lain. Siap-siap. Besok kita serang Pasar Makmur. Besok? Baik Bang. Ya. Besok. Ada apa dengan besok?